3, 2. Gatal, dahak. Buruan, hangatkan saluran pernafasan dengan tolak angin batuk. Tolak angin batuk yang diformulasikan dari tolak angin yang terbukti meningkatkan daya tahan tubuh. Ditambah timi, valerian, dan herbal lain. Berkhasiat untuk menghangatkan dan melegakan tenggorokan. Tenggorokan lega, dahak reda, gatal sirna. Tolak angin batuk, cara pintar atasi batuk.